Аԥсшьарҭа ҭыԥ ахь усура. Усоуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет асервиси атуризми рыҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа ишырҳәо. Акурорт Красная Поляна ашҟа раԥхьаӡа акәны иааз шмаҷҩымгьы, рыхшыҩ азырышьҭуан араҟа аԥсшьарҭа ҩнқәеи аканаттә мҩоу ҳәа зтәу ԥыжәара змоу акомпаниа Монтера Групп еиҿнакааз апрограмма. Уи инақәыршәаны ҩымш ирылагӡаны астудентцәа рзы еиҿыркааит ԥшьҩаҵәак, хәҩаҵәак измоу аотельқәа рҿы аекскурсиақәа. Хаҭала Marriott, Rixos, Novotel уҳәа рышҟа. Дара русушьа, рыҵасҭгылашьа аконцепциа, асасцәа рыдкылараан, ауадақәа реиқәыршәараан уҳәа изықәныҟәо аԥҟарақәа, иамоу акәамаҵамеи атәы рзеиҭарҳәеит. Наши гости приезжают и могут примерно такую же жизнь проживать комфортную, как у себя дома. То есть, когда гости приезжают на курорт, они проживают маленький такой период, отрезочек жизни, и мы... Уи зегь рзеиҭарҳәон классла аиԥшымзаара змаз аномерқәа рышҟа инаганы. Аекскурсиа мҩаԥызгоз аотельқәа русзуҩцәа еиҭарҳәоз азҿлымҳан иазыӡырҩуан аконспект ҳасабала ианызҵозгьы ыҟан, жәаҳәарада, ирызцәырҵыз азҵаарақәа маҷмызт. Астудентцәа зегь раасҭа ргәы иақәшәеит, еиҳарак азҵаарақәагьы рызцәырнагеит хәҩаҵәак змоу аотель Rixos. Актәи аиԥш ҩаӡара змоу аԥсшьарҭа ҩнқәа Аԥсны иуԥылаӡом, иҩбахаз аполитикцәеи Урыстәылеи уи анҭыҵ еицырдыруа ауааи уҳәа лассы-лассы рахьоуп иахьымҩахыҵуа, убри аан урҭ иаадырԥшуа агәазыҳәарақәа шамахамзар ҽаџьара иуԥылом. Убри аҟнытә астудентцәагьы аотель аусзуҩцәагьы реицәажәара зызкыз, ицәырҵуа азҵаарақәа рыӡбашьеи, имаҷымкәа аԥарашәара зылшо асас игәыхәтәы анагӡаразы рхы иадырхәо азнеишьақәа уҳәа акәын. К нам часто приезжают VIP-гости. Они также приезжают или инкогнито, или на концерты. У нас рядом здесь находится казино, они часто там выступают. Частые гости нашего отеля Ольга Бузова. Мы ей пишем от руки открытки с её цитатами: «Ваши люди всегда с вами». Мы печатаем фотографии, мы печатаем ей торт с её фотографией, с её фотоальбомами. У нас даже есть отдельная беседа сообщества, где каждый предлагает какие-то свои идеи, чтобы удивить конкретного гостя. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университети акурорт Красная Поляна русеицуразы мызкы аԥхьа еицәажәахьан астудентцәеи акомпаниа ахаҭарнакцәеи. Хаҭала реибадырреи апрактика ахь аиасреи иарҵабыргуеит излацәажәо аус кыр шаҵанакуа дара рзы. Акомпаниа Монтера аиҳабы Иана Перепечаева ишазгәалҭаз ала, уажәазы хықәкыс ирымоуп астудентцәа иҟоу шыҟоу дырбара, анаҩс агәахәара роур ирылшоит Красная Поляна аара апрактика ахысразы. Рхы бзианы иаадырԥшыр, аусура роуеит ҳәа азгәалҭеит лара. Мы, в принципе, готовы к максимальному количеству сотрудников, которые сможет дать нам Абхазский государственный университет. Это долгосрочная история. Мы понимаем, что будем работать не только с студентами второго, третьего, четвертого курса, которые есть сейчас, но и с будущими студентами. Вот, можем делать целевой набор по разным программам. Это могут быть продажи, маркетинг, это может быть сфера гостеприимства с точки зрения качества сервиса, или мы можем набирать сотрудников в службу приема и размещения, например. Вот, можем набирать сотрудников и в хозяйственную службу, как на средние позиции, так и на руководящие позиции. В любом случае нужны управляющие отелей. Так что очень разный спектр. Это все, и это и маркетинг, и продажи, и электронная коммерция, и эксплуатация отелей. Так что я думаю, что мы сможем предоставить хорошие возможности. Иана Перепечаева лажәақәа рыла, араҟа абжьаратәла мызктәи ауалафахәы 100 000 мааҭ аҟынӡа инеиуеит. Уи адагьы аусзуҩцәа еиқәыршәахоит, нхарҭатә ҭыԥла рыфатәгьы хәыда-ԥсадоуп. Астудентцәа ауалафахәы иазхәыцзаргьы, уажәазы еиҳарак игәцараркит хаҭала ироуз алшара. Игәыӷуеит рдыррақәеи рԥышәеи Аԥсны иахәартә аҟаҵара рылшап ҳәа. Ас еиԥш апрактика макьана џьаргьы иаҳмырбаӡацызт, аха абыржәы Аԥсны аҳәынҭқарратә университети аԥсшьарҭа ҭыԥи Красная Поляна ҳәа изышьҭоу ҳааргеит, иаҳдырбеит русушьа, рыҩныҵҟатә ус. Уи даараӡа аџьабаа зҵоу усуп, имариаӡам. Уи аус аҿы абызшәа, еиуеиԥшым абызшәақәа удыруазароуп, ауаа рацәажәашьа удыруазароуп, ахымҩаԥгашьа удыруазароуп, уус иуҭахны уаҿызароуп. Ҳаԥхьаҟа, нас, ҳазегь ҳаиԥшӡам, адоусы игәы иаҭаххар, абрахь дааны аус иур иҭахызар, убас еиԥш аҭагылазаашьа ирҭаратә иҟоуп. Апрограмма аҩбатәи амш аҽны астудентцәа ирыцыз рырҵаҩцәа инаргеит Сочи парк ҳәа изыхьӡу ҭаацәаныла аԥсшьаразы агәыԥ Монтера еиҿнакааз аҭыԥ ахь. Астудентцәа идырбеит уи ааигәара иҟоу аԥсшьарҭатә ҩын ду Богатырь. Аекскурсиаан иреилдыркааит ҭаацәаныла рыԥсы ахьыршьу рус еиҿкаашьа атәы. Абиологиа, агеографиа рфакультет адекан Роман Дбар астудентцәа рзы имҩаԥгаз апрограмма ахы инаркны аҵыхәанӡа далахәын. Еиҭеиҳәеит астудентцәа иара иреицәажәараан ишеиликааз, урҭ ирыдыргылаз зхы иазырхәар зҭаху шырацәоу. Иааизакны иуҳәозар, абри ирбаз зегьы даараӡа ирылст. Избан акәзар, дара ирбеит аус сшеиҿкаатәу. Дара рдырра ахьынӡанеиуа иацырҵаша заҟа раԥхьа ишьҭоу, уи ала, уи аҟнытә уахәаԥшуазар, даара ирзеиӷьу ахҭысуп ҳәа сыԥхьаӡоит, наҟ-наҟгьы иаҳагьы иазхәыцуа иалагоит, ари нас раԥхьаӡа иҟаҵоу шьаҿоуп, уи апрактикақәагьы аԥхьа иҟалап, нас иаҳараӡак ибзианы аҵара зҵо иалхны, еиӷьӡоу асасааирҭақәа рҿгьы ирыдыркылогьы ҟалап. Уи азыҳәан сгәы иаанагоит, ҳастудентцәа рзы даара ихадоу хҭысуп. Акомпаниа Монтера Групп аҿы Пицунда иахьаҵанакуа хә-еҵәак змоу аԥсшьарҭа ҩны аргылара азгәаҭаны ирымоуп. Уажәазы уи аинвестициатә проект Аԥсны азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны инагӡахарц азы аус адулара иаҿуп. Уи зыргыло акомпаниа ахаҭарнакцәа иаартны ирҳәеит, шықәсқәак рышьҭахь аусура иалаго уи отель аҿы ззанааҭ бзианы издыруа аҭыԥантәи ауааԥсыра шракәхо. Асида Малиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.